तो ख़द्दरो, मेनालदर मा नीम? हाँ। एवंदा एवंदा क्लास नू नीम टूड़दर बचदर अदिन निमा गे अक्कुन तेंगनर है मा? हाँ। तो सबसे पहले ने तेंगोर? ओरे नू नीन, उक्का बकिम तेंगा। एवंदा क्लास नू बचदय नीन बाबू? टू नू बचदय। और नीन? टू नू बचदय। और नीन? प्रेप नू बचदय। हाँ। और नामे एन्दरा रई नीन तेंगा? सन्नी। सन्नी नामे रई। चले, अक्कुन नीम तेंगके कि निम्है स्कूल नू एकासे एकासे पढ़ना लिखना मनी, एकासे टूड़ना बचना मनी, है मा? अदिन तेंगा। चल तेंगा। एकासे एकासे निम्है स्कूल नू टूड़ना बचना मनी तेंगा। तेंगा। चल, समर तेंगा। एका बारी चोदय, फिर एका बारी मंडी ओन्दय गुट्ठी। एका बारी चोदय? 4 बजे। हाँ, फिर? मंडी 9 बजे। 12 बजे। और तोरिन डायरेक्ट मंडी ओना हेरदय, फिर मा बचदय गुट्ठी? बचदय, बचदय। हाँ, तो नीन तेंगा, एकासे एकासे मनी से निंग्है स्कूल नू तेंगा? गुड। ठीक से। हाँ, तो बेड़ा तेंगा, बेड़ा। Time, you are time tell, how many time you what what do? Which which time what what do? You will do. Hindi है sir. Hindi have not, you Kurukh have tell and English have. English. Kurukh and English only. I get up in 4 o'clock. Yeah. And then they do the exercise. And prayer you are not do? Doing, doing. Then tell you here. Prayer assembly. Yeah. And one class. Yeah. And guys, 9 o'clock morning food. Yeah. After class doing. Yeah. More 12 o'clock meeting. More eating. Yeah, more eating, no? Yeah. That time full eat. Sleeping, yeah. After that, 3 o'clock going play. Yeah. 3 o'clock going to play. 4 o'clock going wash. Yeah. Yeah, make line there outside. Yeah, then? After that, doing dance. Yes. You are no. Aerobics not happening. Doing. Aerobics do no? Yeah. Yeah, then तो हनी तेंगा, एरा हनी असन मनी, जे साइमन गे मनी 4 बजे पुतबीरी बेड़ा, अबके एकासे एकासे नन्दर अदिन तेंगा। You are Simon game time, what what doing? Eh? I doing Simon game, sitting and in Kurukh and English and in GK. Yeah. How to you, what saying? Simon game बेड़ा नू एकासे एकासे नीम नन्दर अदिन नना केदा। इजा, एकासे साइमन गेम नन्दर 4 बजे पुतबीरी खमा। इन्ने नन्दर। Shake your waist. Stop. Dance. Stop. Touch the ear. Touch the eye. Touch the forehead. Touch the my head. Touch the ear. Touch the two ear. Sit down. One hand, do the drawing. Stand up. Clean your drawing. The clap, clap. Stop. Touch the ear. Touch the ear. तो इन्ने नन्दर नीम? चले, अब एवढ ओका और ओन खेमा तेंगा चा, निम्है नामे क्लास और डिस्ट्रिक्ट, मतलब जिला, एका जिला नू रअदर अबड़न तेंगा। चले, ओरे ते नीन नना चिआ तरले। एंग्है नामे हिके अर्जुन उराँव। हाँ। एवंदा क्लास नू बचदय? एन बचदन 2 क्लास नू। एंग्है डिस्ट्रिक्ट हिके लोहरदगा। हाँ, बस। और नीन तेंगा नीन? एंग्है नामे समरना। हाँ। I reading in 2 class. Yeah. I district Bishnupur. Bishnupur not. Your district Lohardaga, no? Yeah, Lohardaga. Yeah. And after Sunny Bhagat, you are tell. My name is Sunny Bhagat. Yeah. My district is Lohardaga. Yeah. I read. Which class you read? Prep, no? चलो ठीक रई, मंजा केरा, तब मुंजा केरा होरमारिन। जय धर्मे नना चिआ, जय धर्मे। हाँ, जय धर्मे।